Салатул авабиназул магӀна щибин абун. Вабги кутакалдасан лъазе кколеб жо буго. Аснал матӀалибалда Закариял Ансарияс хъвалев ккула ва салатул авабин, цинги абулев жо жинца баян гьабулаго, ва тусамма салатул гъафла. Гьелда абула салатул авабиназда салатул гъафлаги абула гьелда. Авабин, ай Аллагьасде руссараз балеб как. Салатул гъафла щи абулеб? Гьеб заман бугила гӀадамал гъафулав заман. МаркӀачӀудаги бугули какидаги гьуркьу бугеб заман. Хасго нилъер замания цуял телевизоралъув балагьун ругел, цуял цинги гьанир ругел, цуял дура ругел, цуял цинги цу кибилего гӀулухъабигун жура гъуран ругел. Гьеб куцалъ, лигъафлати наси гӀанхӀа, гӀадамал гьелдасан, гьеб какидасан, Аллагьасдасан гъафула заман букӀиналъе гӀоло. Ва иштигъалихим бигъайригьа, жалги рукӀиналъе гӀоло жал машгъуллъун, гьеб Аллагьасе гьабулеб гӀибадат как гурелдалъун. Цинги мин гӀашаин ва навмин ва гъайригьима, цинги къасе квен кколел, яги кьижун, яги хай гьеб кӀиябго гуреб цогидалдалъун. Ва гьия гьеб авабиназул какила 20 ракагӀатан, гьеб буго 20 ракагӀат байнал магъриби вал гӀиша, маркӀачӀу бугулида гьуркьуб. Къалагьул Маъвардияс абуна ва Рувяниясги, ва фи Тирмизи, Тирмизиялъулъ буго, аннагьу саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къала абунила, Тирмизияс Сунанал рехсулев вугеб: «Ман салла ситта ракагӀатин байнал магъриби вал гӀиша», щив чи вугониги жинца маркӀачӀу бугулида гьуркьуб анлъу ракагӀат бан, кутибат лагьу, цинги гӀибадату 12 сана, 12 суналъ гӀибадат гьабурав чи киниги вукӀулила гъовин абун. Ва къала Маъвардияс абуна, кана набию саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀана, юсаллиягьа, жинца гьеб балевлъунила, ва якъулу, жинца абулевлъунги, гьази салатул авабин, гьаб бугила салатул авабин абун. Ва жаваб кьулеб буго гьанже МухӀаммадица, нилъеца цӀалараб букӀана тӀухьуда гьечӀониги аснал матӀалибалда рехсараб ШафигӀи мазгьабалъул цинги чӀехӀиял тӀухьдузасан тӀехь букӀи халабун. Жавабун жавабила, инна салатал авабин, салатул авабинал гьия салату ма байнал магъриби вал гӀиша, гьеб бугила маркӀачӀу бугулида гьуркьуб балеб как. Ну, гьаниб хилафаллаго тӀухьдуза жаниб, ва гӀемерисел арал ккола фукъагьал ШафигӀи мазгьабалъул, гьеб бугила маркӀачӀу какидаги бугули какидаги гьуркьуб балеб как. Акъаллугьа ракагӀатани, бищунго дагьаб кколила гьелъул кӀиго ракагӀат, ва аксаругьа 20 ракагӀа, цӀикӀкӀараб кколила 20 ракагӀат. Гьел чияс тезе бегьуларо кан дагьаб бугониги салатул авабин, гьединанго тезе бегьуларо салатул зухӀа. Сайфулла Къади къуддиса сирругьу хъвалев ккола тӀухьдуза жаниб, хасго Канзул МагӀарифалда ва гуре цогидаздаги, цинги чиясе ризкъи кьулеб жоялдасан кколила жинца зухӀаби рай, зухӀаялъул какал рай. Гьединанго чиясе ризкъи кьулеб жоялдасан кколила жинца маркӀачӀудаги бугулидаги гьуркьуб «Иза вакъагӀатил вакъигӀа» абун, «Иза вакъагӀат» гьеб сура жинца цӀали. Ва нилъ рукӀи, нилъеда цинги гьабейин абураб гьабун, гьабугейин абураб тун, нилъ ритӀун хӀалтӀулеллъун. Гьелъ авабиназулги кӀиго ракагӀат гьаги чияс бачӀого теларо, амма анлъго гьеб лъикӀаб 20-йин авунан гьеб ккола тӀубазаби. Фаман салла кутиба лагьу гӀибадату 12 сана, щив чи вугониги жинцайила, цинги гьел ран, бищунго гӀемераб гьезул 20 ракагӀат кколеб, 12 суналъ цинги гьабураб гӀибадаталъул кири хъвадулел гьесие. Вал авваб абулеб жо биташдидил вав, вав къан, салатул аввабин абун, аллази юксиру ружугӀагьу ила тӀагӀатиллагьи тагӀала, авваб абулеб жоялъул магӀна кколила Аллагьасде вусси гӀемер гьабулев чи абураб магӀна. Салатул аввабин ккола Аллагьасде русси гӀемер гьабулел чагӀазул какал абураб магӀна, интагьа. Ва фил игӀанаталъулъ ккола, ва мингьу салатул аввабин, суннатал каказул бицулаго гьездасан кколила салатул аввабин, ай арраджигӀина илаллагьи тагӀала, Аллагьасде руссарал чагӀазул какал, фи авкъатил гъафла, гӀадамал гъафуллъиялъулъ ругел заманаялъ, ила ахири, ахиралде щвезан. Ва фи игӀанаталъулъ буго гьединанго, фагьадал вакът, гьаб гӀужила мин ашрафил авкъат ва афдалигьа, бищун хириял гӀужаздасан кколила. Гьаб гӀуж гьединанго бищун тӀадегӀаназдасанги ккола, жакъа къуялъ гӀадамазда пайда бусизе лъалареб гӀужги ккола.